Ini kan, nyoe kalon mandum mata ie TVRI, mata ie nyoe ka habéh tho mandum. Hana lé ie. Nyoe padahai sinoe meubura nyoe teubiet mata ie. Jadi kira-kira Idon awak inoe, Dek, kan? Orang sini, kan? Ya, di Musara Agung saya. Ah, Musara Agung. Gimana, Dek, kira-kira Adek dari dulu memang sering mandi di sini? Waktu kecil-kecil, SD, SMP, baru sering mandi di sini, Pak. Di setahu Adek nggak pernah, nggak pernah? Sekering ini. Hah? Nggak pernah nampak tanah, ya? Nggak pernah nampak tanah? Ya. Ha, ni lihat ni. Ha. Nak hana lé ie sama sekali. Ni kira-kira penyebab apa menurut droen, Dek? Penyebab musim kemarau, Pak. Musim kemarau. Kan dulu kan pernah musim kemarau juga. Ya, mungkin ini paling parah, ya. Hah? Mungkin ini paling parah. Ya. Musim kemarau. Tapi kan di atas nggak ada hutan kita kan. Ini dari dulu kan bukit kita kan seperti ini saja. Sumber air, mata air ni dari mana saja nih kira-kira? Dari atas ya, Pak. Hah? Dari atas. Di atas gunung ni ya. Gunung batu ni ya. Jadi ini sama sekali sudah nggak ada air. Masya Allahnya kalau ini nyoe ie peunoh, jameun peunoh ie nyoe. Harus. Kedalamannya berapa meter dari dulu sini nih? Ini biasanya sampai kalau di atas tuh mungkin sekitar setengah meter biasanya normal. Ya, berarti ada kedalaman sampai 4 meter ya. Kalau dari tengah itu sampai 5 meter ya. Nah, makasih Dinda. Ya. Alhamdulillah. Nyoe ci kalon lom. Kamu orang mana? Hah? Orang sini? Bukan. Orang mana? Orang Meunasah Krueng. Oh, Meunasah Krueng. Raya. Krueng Raya ya. Nah, kalon ni. Habéh tho ie nyoe biasa jih ie dum di sinoe. Hanya sisa-sisa jih na tinggai bacut tek tu. Nyoe kolam ubit raya nyoe trok keudeh habéh ie mandum. Subhanallah wa bihamdi. Cok eungkot awak nyoe, na tinggai eungkot deh. Aneuk-aneuk beulaneuk. Kalon nyoe. Nyoe biasa jih mubram-bram, mubura-bura ie sinoe ban saboh nyan. Nyoe ka habéh mandum. Ha, hana lé ie. Total hana lé ie. Nyan tinggai ie, ie. Di sinoe ie dum uma mubé pih, subhanallah. Bé banga ka sideh. Ya Allah. Nyoe teukalon lom na kulam blah deh lom. Nyoe kemarau akibat krueng. Ya Allah. Bahasa Aceh jeuet, bahasa Ajam, bahasa Indonesia, bahasa Melayu sigoe-goe jeuet meunan. Nyoe tanyong lé awak nyoe dipat. Assalamualaikum. Dipat gampông, Kak? Oh, Lhokseumawe. Mak tam neujak keunoe kah? Kamoe jak bak aneuk. Bak aneuk. Idran inoe tinggai. Jadi, tam kalon nyoe. Hana, aku nyoe keu barô makan biji kamoe teukeujot. Hai, ureueng-ureueng ipak mandum peugah hantom lagi. Bèk neufoto dong. Ha, oh, hantom berarti ya? Hantom. Hantom tu, habéh nak. Berarti ka. Gèt, makasih Kak, Bang. Gèt, gèt. Ya, ya, ya. Ya, masya Allah. Memang nyoe keuh nyoe fenomena jinoe nyoe, nyoe pat saboh teuk lôn ci. Nyoe pat nyoe. Nyoe cukôp lhok, cukôp raya saboh teuk, tapi hana lé ie sama sekali. Nyoe total hana. Alah. Memang pajan kejadian nyoe mungkin, tempat-tempat nyan jih. Ha, total hana lé. Total hana lé, ya subhanallah. Ha, jadi, bèk tapeugah-peugah nyoe tanda-tanda peulaén nyoe, tameuharab tameulakèe bak Allah. Karena luar biasa nyoe, subhanallah wa bihamdihi, ya Allah. Pat tho mandum. Doa tanyoe nibak Allah, lakée amphon bak Allah. Pak Gunong Batée nyang biasa jih tanyoe teubiet ié dum. Di Mata Ie, nyoe di Mata Ie, TVRI. Meunyoe alam jih bék tanyong bak lagak that. Tapi meunyoe di ateueh nyoe memang hana uteuen seubeuna jih. Nyan biasa watée tho-tho kréng. Banmandum total tan ié nyan Teungku. Total hana ié. Teumpat ka brat maksiat, ka abéh jikorupsi ié nyan lé peujabat hana tanggong jaweueb. Di Mata Ie, Mata Ie. Keutapang. Kiban ya, ya Allah. Allah Karim. Tho total, meunyoe lôn trôn keunoe pat nyoe. Nyoe biasa jih nyoe trok keunoe ié dum. Nyoe. Nyoe ka Allah berkehendak, Allah kuasa, makhluk hana kuasa. Ya Allah. Jadi hana peue tapeumbong droe nyang urusan Allah mandum. Nyoe inoe ié bék tanyong ié inoe meugura. Nyoe. Nyoe teumpat teubiet ié dum. Di sinan. Nyoe kai teumeuteut awak nyoe inoe. Ya Allah, ya Tuhanku. Ka dub noe anco donya nyoe neungieng keubiet. Ngon mata até, oh waré ho. Oh waré ho. Nyang tapeubuet karab bandum hanjeuet keubuet. Ateueh bumoe nyang ka jimoe, oh waré ho. Oh waré ho. Puji oh bala nganga, puji oh. Puji oh bala nganga, puji oh. Bumoe, bumoe, jimoe ba-e, jimoe ba-e nganga. Bumoe, bumoe, jimoe ba-e, jimoe ba-e. Ka dub noe anco donya nyoe neungieng keubiet. Ngon mata até, oh waré ho. Oh waré ho. Peue nyang tapeubuet karab bandum hanjeuet keubuet ateueh bumoe nyang ka jimoe. Oh waré ho. Oh waré ho. Puji oh bala nganga. Puji oh. Puji oh bala nganga. Puji oh. Bumoe. Bumoe jimoe ba-e. Jimoe ba-e. Bumoe. Bumoe. Jimoe ba-e. Jimoe ba-e. Allah Rabbi. Syedara lôn mandum. Nyoe fenomena sangat luar biasa. Nyang beurukon ié sinoe mandum ié. Nyoe keujeuet tho kréng lagée nyoe. Nyang teumpat teubiet mata ié. Peujeuet beungéh-beungéh ni meutuwah. Ya Allah. Na lom nyang beungéh. Kon nak peudeuh nyoe, pat nyoe lagée nyoe keujadian inoe. Nyoe. Pat. Mandum ié nyoe, teumpat ié nyoe ka hana lé ié. Beujak teukalon keudeh, ya Allah Tuhanku. Kon lôn peudeuh lagée nyoe saboh. Pat ié teumeutot-teumeutot nyoe biasa jih ié mandum inoe. Allahu. Ayo, Pak, iku jih kalon bah. Kalon bak nyoe lagak-lagak mantong. Nyoe trép-trép nyoe na ié maté cit. Teungoh. Ha, nyoe kan ié dum biasa jih sinoe. Ha, na kulam saboh teuk. Nampak dah. Ikan. Sisa-sisa ié, sisa-sisa ié. Nampak icok eungkot aneuk beulaneuk dum. Ha. Teungoh peusapat aneuk beulaneuk sayang that. Ha. Masya Allah. Pak, nggak pernah kering sini ya? Enggak, kalau kemarau memang kayak gini. Kemarau, Bapak pernah lihat? Sering. Oh ya? Kalau kemarau begini? Ya. Sering gimana, Pak? Kalau musim kemarau kering dia? Iya. Oh, begitu juga. Masya Allah. Ini Bapak punya tangkapan. Oh, ini yang masih hidup. Yang mantong udép. Eungkot apa namanya? Ha. Ha. Ha, nyoe ubé raya le tak kala ni. Ha. Ha. Mungkin nyan sisa-sisa tu. Tapi peugah lé awak nyoe meunyoe. Kalau kemarau peugah. Halo. Ah, nangkap ikan dia. Ah. Mungkin tempat noh. Ah. Ban leh. Nah, ban. Nah. Tapi meunyoe nyoe tho, oh, nyoe trép tho, meukarat cit, oh. Ya. Sedih saya melihat keadaan. Hah. Ndak, kenapa ada sumber air begitu besar, sekarang nggak ada air sama sekali? Itu makanya. Malah ikan-ikan kecil pun pada mati. Itu. Seperti nggak ingin hidup lagi di daerah ini. Itu makanya jadi. Bahan iktibar juga buat kita. Ini sahabat saya nih, Pak Chan, Pak Haji Chan. Dari Padang baru 2 hari sampai ke Aceh ya. Pak Chan sempat 40 hari kemarin waktu. Ya, kami di sini satu rombongan pas 1 hari 2 hari setelah tsunami. Setelah tsunami ya. Berangkat dengan Hercules bergelayutan. 40 hari di Aceh untuk bantu itu ya. Ya, dakwah dan evakuasi. Ya. Hidupkanlah amal-amal masjid di setiap masjid. Dan hari ini kita berkunjung ke daerah Mata Ie, tidak jauh dari Komplek TVRI, di mana pengungsian yang paling terbesar dulu. Kami ditempatkan di sini. Ya. Ini sangat bersejarah sekali. Hati saya sedih. Tapi sekarang lebih sedih lagi, kenapa air nggak muncul di Mata Ie? Ya. Dan ikan-ikan kecil pun pada mati. Betul. Ada apa gitu? Masya Allah. Ada apa lagi iktibar ya bagi kita ya? Tanda-tanda apa gitu? Allahu Akbar, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ayolah, Masya Allah. Ya. Adik syedara lôn mandum. Memang ladum na nyang peugah, asai ka musém khueng, apa kan, biasa lagèe nyoe peugah, awak teuntra inoe meunurot lôn tanyong. Tapi na cit nyang peugah, ureueng meusara agong nyang kayém inoe dari manyak jih manoe inoe. Nyang peugah, nyoe keuh nyoe baru kalon. Bak siumu udép jih nyoe keuh nyoe baru kalon. Apa kan, ie tho, mata ie nyoe tho. Dan meulakèe bak Allah, ujeuen lagèe nyang saboh keurinduan geutanyoe, supaya mata ie nyoe nyang berfungsi geupeudép ureueng cukup ramé, insya Allah Tuhan bri ramé cit ureueng-ureueng nyang membutuhkan. Semoga hujan cepat turun untuk membasahi, kembali mengalirkan sumber-sumber air, insya Allah. Amin. Kita Allah minta air lagi kepada Ya. Sang Yang Maha Kasih, Maha Sayang, insya Allah ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.